luih, durus tumis piarsaya. Sami musuh idané ngalap kasar. Jaya Pandita ring aji kabéh. Ngamolihang Ida sastra ring aji kabéh. Sang Dasarata Namatumuli. Sang Dasarata pesengan Ida, samalih kasampun kasubung ring jagaté. Sang Rama lawan Sutri Mira jiwa jaya. Iya, iya. Iya, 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 iya. Lumampah wana cala. Singgih, inganika kang. Lumampah parikara wana parwata. Prasida. Bangsa tak tali beli melintis Pak Presiden makena lawan Déwa Tenang. Wijil sirih cidang kencang. Patih mari kencang. Tengah kletung-kletung sing kan makletung-kletung. Riwus mangda memangenang biasa. Singgih. Ratu Beli Agung. Wénten kidang ring tengah keluan. Maka presiden nyangkiran. Adi tiang sida. Tiang mangkana telasan kidang. Dan mresidang para beli ngrenungin titiang-titiangipun nika. Titiang pamit padem titiang. Adi tiang Déwa. Rumara titiang mas. Adi asa jiwa paramanan katur titiang Déwa. Yanto sadi laksana jagi mata padaku. Jaya Padma. Adi, adi, sing duwung anak. Sira kita beli ngalih kang titiang mas. Uduh, arep diajak. Tiang sapunika puniki pangakeh merang tiang. Uduh. Manut. Sira beli Sang Rama Déwa kalih kana badan kidang mas. Jalan tulisané dari kekengkan. Uduh. Aduh, aku yang sapunika. Luar sedikit untuk lampang. Ida kencana pinantu. Yatna yatna kemawon jiwa pramanantu. Kerotane Sang Rama. Mangki atmasi. Tenulungan kita punya. Lepas sarwanira mangki. Saksana. Pejaku ini. Iya, sida. Tulung, tulung, tulung. Adi, adi Laksmana. Tulung beli adi. Rengga dengeran tiang iki. Adi, adi Laksmana Déwa. Sing lenang. Sampun brahmantya punika wantah kanekan. Kerondone tiang niki. Laksmana. Yang sareng. Pradnyan Sri Laksmana nglepas aku di kena capit. Wah, rawan kene. Yatna, yatna, yatna. Dia setia makan dalam. Nyuti rupa, mijil Sri Hyang Begawan Yatna Hinalika. Om anugrahaken manukaram dawa satu anugrahaken di kena musdi. Cening Diah Sita, Iri Déwa. Nini bapa teka ka kumpul Déwa. Uduh, aratu, aratu yang menyanyi. Dados nembe mangkin, uduh, maringanan kono titiang. Napi wénten wicara ring kanan swarga? Wah. Cening Diah Sita Déwa. Nembang bapa gede toya di déwa di bapa sida. Nyen bapa nglanturang pamargi. Nah, baik, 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 baik. Wah. Baik, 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 baik. Tulung, tulung. Adi. Tulung. Adi. Ana larada. Yang Begawan Rahwana poi balik. Wah, ayo aku ikut jaga. Wah. Eh, Rahwana kinganika. Prabu nistaring nista karang jagat Alengkapura. Udah jadi percaya. Ngalih ngaluh maksi ukine kali. Wah. Eh, Diah Sita ayu akueh kujarta. Kita sampun prapta ing karang Prawata. Sang siapa kita bilang? Sang Ratu. Wah. Eh, oh, oh. Eh, rawat yang makan. Enak, enak. Diah Sita ten suka kita ikan nang Parwati. Lama kali. Wah, yen makan enak. Monggo waduh, ngrasa kena keinginan tu. Sing. Eh, oh, oh. Ini, oh. Tulung, tulung. Adi, adi Laksmana. Tulung, adi. Luar biasa, Bos. Membantu anda muliakan kalau dia situ. Wah, yén mangkana waé begitu. Wah, haluh, haluh, haluh. Wah. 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 Haluh, haluh, haluh. Mula teken pertek jalu perisana. Yatna kita ngamen biasi. Pecah kakena, Bos. Awas, awas, sing berikan bawak. Mangké kami berikan lambat. Andi dapat lebih. Mangké sampun rapi karang jagat Alengkapura. Anu ngatangis karang taman Angsakapura. Anu sepi karang taman. Caritané mangkana. Diah sida sedih kanang jagat Alengkapura. Mapan dinangi di kanang Rahwana Raja jagat Alengkapura. Kudiang jani. Duh, duh. Adi, adi, adi. Punapi anggé kalaksana kadi mangkin? Sakit mana? Kadi rasa nyadar sing ada lakar agak. Ratu, Ratu Agung. Punika wantah pangenan Hyang Kuasa. Panyalang sasarengan. Jejang ning raka pelungguh Sang Rama Badra. Akwé. Jejang wénten ing jagat. Eh, rawan macam-macam orang. Lama kalau sampai di dalam alat rapi. Ali-ali jagat Ayodya. Cening Sang Rama, tuah mula saja ali-ali jagat Ayodya. Eh, ada rupa sekar jagat Ayodya. Mana itu jumeneng jalan. Ya, Bapak Ibu, tidak. Manusa asing dari jaman angsa. Wong sing mangkuradi. Iya, Bang, iya, Bang. Iya, sakti. Iya, Bang. Ayo. Lo, lo.